Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano nasa ano yan? Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Pigbibilang-bilang ko Kuya Jun an aldaw. Bako dahil sa naghalat naman ako Jun kan sweldo. Kundi tigbibilang ko naman Kuya Jun ang aldaw kun perang aldaw na sana ang natatada. Bago na naman ang pag itaas giraray kan presyo kan mga produktong petrolyo di sa tuyang palibot. Pag mga araw patikan ko dyan, mahiling mo, malinigon ang mga gas station dahil ang tawara na po nin mga, so dati-dati po baga na anytime, mahiling ka dyan ng mga nakapila. Ngunyan, maniit-diit na sana po tabi dahil nga nita. Sabi nga ni kan mga nagka-eresorya ko, mga nakahuron ko, kung kami nga Ma'am Angel, may choice na makakuha nga tulos nin ibang trabaho. Sabi ni Kuya dyan ka mga driver ha, kung kaya kami Ma'am Angel may opsyon tanganing maglipat, makahanap nin ibang trabaho. Mahanap na nga kami nin ibang trabaho dahil nga taday mi na nga kayang kan samuyang pigkikita uro aldaw. Itong maitauman, mai-provide man and syempre uro aldaw po bagay ang sa mga expenses kan kada pamilya. And kasuhapo, nagdadangog ako duman sa public hearing kan na Committee on Public Utilities and Energy kan sangguniang panglungsod kan Legazpi. Gari na ano ko Kuya Jun na nagkulog sa tikab ko na may mga pagkakataon o mga 2 times Kuya Jun na may ipigpaabot o may tigreklamo ako sa Public Safety Office na dahil sa overcharging. Pero ito kay Kuya John, imagine, from Yashano Kuya John, from Yashano, pasisiring sa terminal, hagadan kang 50 pesos. Pero may mga pagkakataon baga kaya na nadamong ko sa hapon Kuya John, ko ang dati ninda ngaya po na, ang dati mi ngaya po na income, kado aral daw, limpiado na ngayaan, wala na ngaya dyan. So, tigba-boundary mi. At the same time, wala na po ngaya dyan. So, 150. May 150 pa pala Kuya Jun na ipigbabawas duman. Sa overall income ka itong mga drivers para man sa maintenance kan motorsiklo. Dati da Kuya Jun, ang uuli nila sa inang pamilya, ang range niya is 500 pesos sa good 700 pesos. Pero ngayon niya, napadagos na ngayon paglangkaw kan mga presyo. Sakit na da ako dyan abuton ang 250 pesos. 250 to 300 pesos. Ano pa man, perang kilo na sa nang bagas kan Kuya Jun an sa imong mababakal. Perang kilo na sa na, ang ano nga ni ngunyan, di ka na makabakal ki, magkano na ba? 360? 380 ang kilo kan karne? Tapos, ang papakaunan mga Kuya Jun, mga 7 ka mo dyan sa laog kan sarang pamilya. Di na po talagang nga kaya. Kaya kasuhapon man, igwa dyan ki pagdangog, as in, hururon man, consultation man dyan sa sanggunian panglungsod, particular na sa Committee on Public Utilities. Dahil ang imagine pa lang ko dyan, last 2021 pa itong ultimong pag-review man, kan fair, digdi po sa tuyang palibot. Pero sa mga nagkakabara sa ako sa comment section, after ka itong ipig-post, may baga, kaso hapon may post na ako dyan, detalyado na mga pangyayari duman sa itong public hearing na ito. Damas dakol sa mga nag-aalmaki, ay di ngayon do aram na naglangkaw na ngayaan presyo ngaya digdi. From one point to another point nga niya, day pa nga niya sobra 2 kilometro. Anpig hahagad na ngaya duman ngaya sa pamasahe ngaya sa kada pasahero, iyo ngayaan 20 pesos. Kaya kaso hapon nabanggit man ni Konsehal Butch Lucila na mas nagdadakol daangon yan. Di ko aram kung mas nagdadakol ba, sabi ni Attorney Butch, kung mas nagdadakol ba or talagang mas nagiging masigasig
ang Public Safety Office kan Legazpi tangani magkasurusog ining sumanga color room. Pero dahil mo man dahil man masisi itong sumanga halimbawa ngunyan ikaduwang aldaw kan transport strike digdi po sa tuyang kapalibutan kung saan ang nangangawat na Kuya June iyo po tabian mga para tricycle. And bako gabos na babiyahe dyan Kuya June ng mga tricycle. Iyo po tabian igwanin prangkisa. Amino nindo or dae, may mga pagkakataon na nakakasakay kita ni na tricycle na niya po dyan sa tuyang palibot na bako po tabi rehistrado wala nin prangkisa sa hali sa LGU Legazpi. Dahil mas madali po bagang ma-identify. Hindi kaya sa Legazpi, madali pong ma-identify kung ang tricycle ang may rehistrado, may prangkisa from LGU. Kasi sa Ampangan, kan tricycle, itong sa sidecar po baga, may nakabugtak duman na city plate. Sa likod naman na part, duman sa may kargadira Kuya June, igaw man kinakabugtak na city plate. And then sa laog ka ito, may nakabugtak duman itong approve fare metrics. May nakabugtak kung kaysay sisay ang driver, sisay ang operator. Itong mga contact number kan, just in case may mga concerns ka mo, number po tabi kan komitiba kan public utility vehicle, public utilities and energy. May hali sa PSO, may sa opisina kan vice mayor, may sa opisina kan mayor. Mas madali siyang ma-identify. Kasi one time, may dakulang event ka digdi sa Legazpi. Tapos, dyan sa kalabaan kan Rizal Street, di ba pag mga araw ka ng mga main thoroughfare, medyo daiman, may mga polisiya baga dati na itong sa mga mabagal na sasakyan, dapat nasa rightmost o nasa gilid na part. And one time, may na paluwas ako ka ito, may nahiling akong tricycle na pira lang baga ang capacity kayan. Supposedly dapat tulo lang Duwa sa laog, saro na back ride kan driver duman sa mismong motorsiklo. Pero ito duwa sa likod kan driver, tulo sa laog, sila nagbe-babysit. Pigturo ko to sa duman sa kamidbid kong palis. Sabi na, dahil nga kita ngayon dyan mga jurisdiction nga yata. Ilingon mo ngayon ang marker, ilin mo ka dyan ang marker, daraga na daa po ito. Tapos, dyan sa daraga, di ko sure, di ko pa nahapot sa Joshua kung talagang wala ni municipal plate manangga dyan. Pigtatao man kan munisipyo. Sabi na, mas madali nga Ma'am Angel nga ma-identify kung an tricycle nga niya unig sa Legazpi kung rehistrado. Sigungan ipo sila ng existidong city plate. And pagiramduman, the same din sa LTFRB, the same din sa pangapudan duman sa mga operators at the same time sa drivers na kung wala po ni na updated na fare metrics na nakadisplay po dyan sa inyong mga vehikulo, dahil dapat po kamo mag-implement nin paglangkaw nin presyo nin pamasahe. Pero itong paghurunan kasuhapon, dahil po ito approve dahil pa ito approve kan LGU Legazpi dahil lanta magda-draft o nasa pag-draft na nga niyan, nasa pag-craft na pagbilog na si Konsehal Butch Lucila kan naging resulta kan public hearing na ito. And by Tuesday, that's March 24, 2026, isasalang na po tabi iyan din sa pagdangog kan sanggunian panglungsod and tiwalaan konsehal na aaprobaran ini kan konseho sa body so mga counselor po tabi dyan dahil ang napapanahon naman ngaya ini tangan ngayon na medyo makatipon-tipon man lamang. Pero kasuhapon may pigahaga duman si Mayor Hisham na halimbawa Kuya June, ngunyan po bagaan pinakamahal is 118 pesos ang presyo kan diesel. Halimbawa man Kuya June bumalik sa 50, 57 hanggang 60 or magbaba pa dyan ang ngani ang presyo kan petrolyo. Ansaro sa magiging kasunduan Kuya June, iba pa apod gararay itong mga nasa transport sector. Tapos paghurunan gararay Kuya June na ibaba po tabi unfair, digi po tabi sa syudad ng Legazpi para sa tricycle. Sa lado ba kan LTFRB, sabi ba kan ni RD De Feo na sa kada best kaya na may paglangkaw sa presyo nga kan mga pamasahe para sa public utility jeepney as in vehicle. Pag once nga Kuya June na nagbaba naman ang presyo nga kan mga produktong petrolyo, day naman nga kitsansa na ipigbababa man ang presyo kaayan,
ang presyo ngaya kaiyan sa pamasahe. Kaya ngaya, diding nga sa Legazpi, ano ngaya medyo magkaigungan kita nin paghururon ngaya kaiyan. And let's see kung ano ngayaan magiging tayon kaya na ano yan pag once day man ibig sabihin na pag once ngayang approve sa sanggunian na panglungsod kan Legazpi, i-submit pa po yan sa probinsya for review. And ang maximum ngaya ka na length iyo po tabi ang 1 month, pero nga ipapakihuron ta ngay duman sa mga kinatawan na tibaad lamang then na po ngaya pag halaton na ma-consume pa itong 1 month na ito dahil paano pag implement ito tapos bigla na pala na ruso na pagdausdos na pag rollback na po kan mga produktong petrolyo. Ayan and sana medyo in kaya na 5,000 na subsidy from the government. Medyo kaya iyan ang fine ko dyan is gariban aid solution sa na iyan. May iyo matatawan ka ki asistensya. Pero pag naubos na ang 5,000 pesos kuya dyan, paano na Paano na? Di ko masabutan. And syempre, after baga kaiyan, sabi baga ka subagong aga, sa report kan o pagururon kan Provincial Price Coordinating Council na posibleng mamatayan ang medyo paglangkaw kan mga pamresyuhan kan mga produkto digdi sa probinsya. Iyo po tabian bulan ni Abril. Kaya maghigpit lalo po tabi nin mga sinturon pati sa mga garter kuya John ibugkos na dahilan iyo po talaga ang buhay kaipuhan na magtipid-tipid kung pupwede pasin kung may titipid doon. Maray na pagkauto kay Ma'am Tet Aldana Hakub kan Ravvax Animal Bite Center. Ma'am Tet, good afternoon po tabi si imo maray na hapon sa gabos ng mga branches kan Ravvax. Kay Sir George Nuida Samper, nakaantabay man po ngunit na pagkahapon. Kay Ma'am G. Barsha, kay Sir Lucrida Elmer, kay Ma'am, sabi ni Sir Joselito, Ma'am, pamonitor po kan mga presyo sa public market kan sira at sa pro dollar na po tabi ang presyuhan. Yan, saro pa yan, sir, sa mga tututukan pa, mga next week na. Medyo alanganin na po tabian na oras. Si Ma'am Gemaline Marcaida para Marangay Pandan, Candaraga Albay. Pabati na po sa Meraballes family. And i-congratulate ko po ang valedictorian da po dyan sa Kagbakong High School, si Jerome Abache. Ibig ko yung aki na iniota. Day kuya dyan nagrarayuan sa muyang mga dugo. Nag-claim nagsusog. Congratulations kay Jerome Abache sa puan class valedictorian kang Kagbakong High School para sa batch 2025 to 2026. Congratulations man sa proud parents kay Tita Apresi and kay Tito Uguno dyan sa Purok 7 kan Barangay Kagbakong, Legazpi City. Sabi da kuya dyan, naibog da, sabi kang tugang ko, tatig shout out da siya. Shout out ko kay mga nakalis na daw. So, mga achievers dyan na nagkakaiga po nin practice. Pero nguna, wala kay practice sa nagano karigdiwa? May meeting? Ha? Sige, mapaaram na po ako. Si Kuya June sa The Technical and then si Jerome Nico Martinez sa IT. Ako po si Insel Mustaza. Bye-bye.